Selam gençler. Almanya'ya gelmek için CV hazırlamayı anlattık, mülakatları anlattık, iş bulmayı anlattık. Almanya ile ilgili genel bilgiler verdik. Bugün de en çok merak edilen, karşılaşılan en büyük sorunlardan biri olan ev bulmayı anlatacağız. Çünkü bu konu gerçekten Almanya'ya ilk defa taşınacak olanların karşılaştığı en büyük problemlerden birisi. Bütün Avrupa'da duymuşsunuzdur, görüyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Bir ev problemi var. Belki de iş bulmak kadar ev bulmak da çok zor burada. Çünkü çok fazla kriter var. Ev sahipleri burada kendi kiracılarını kendileri seçiyorlar. Bu kriterlere uymayan kiracıları seçmiyorlar. Yani bir işe giriş süreci gibi mülakattan geçiyorsunuz. Belgelerinizin tam olması lazım vesaire vesaire. Binlerce ilan arasından yaptığınız başvurulardan kabul almak gerçekten çok zor hale geliyor. Çünkü bir eve bir sürü kişi başvuruyor, sıraya giriyorsunuz. Evi görmek için bile sıraya girmeniz gerekiyor. Bu problemlerden bahsedeceğiz. Ev başvurusu için, ev bulmak için hangi siteleri kullanmanız gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Başvurularda kullanabileceğiniz bir metin videonun açıklamasında bulacaksınız. Bu metni kullanarak siz de kendinizi uyarlayıp başvurularınızda kullanabilirsiniz. Bunun dışında dikkat etmeniz gereken noktalardan bahsedeceğim. Dolu dolu bir video olacak. Ama videoya geçmeden öncesinde beni tanımayanlarınız varsa, bu video aracılığıyla beni ilk defa görenleriniz varsa ben İlker. Almanya'da yaşıyorum 2 yıldır. Mühendis olarak çalışıyorum. Antalya'dan geldim. Ve Ukraynalı bir eşim var. Bir de kedimiz var. Beni daha fazla tanımak için kanaldaki videoları izleyebilirsiniz. Kanala abone olup videolara beğeni atarsanız da çok memnun olurum. O zaman hazırsanız hadi videoya geçelim. Gençler, şimdi evi nereden arayabilirsiniz? Benim tavsiye ettiğim 2 büyük site var. Bu siteleri kullanarak ev aramalarınızı yapabilirsiniz. Nedir bu siteler? ImmoScout24 ve ImmoWelt diye 2 tane site. Zaten linkleri videonun altına bırakırım. Şuraya bir yere de uygun bir yere yazarım. Bu sitelerden ev aramanızı yapabilirsiniz. Almanya'da en çok bilinen siteler bunlar. Bunlar dışında Facebook grupları olduğu söyleniyor. Telegram grupları olduğu söyleniyor. Çeşitli emlakçıların sitelerinin olduğu söyleniyor ama ben bunlarla hiç vakit kaybetmedim. Bunlara hiç bakmadım. Çok da bilgi sahibi değilim. Bu bahsettiğim 2 tane web sitesi zaten sizin aradığınız ev bulmanıza iyi yardımcı olacaktır. Bu siteleri kullanırken de aktif olmanız gerekiyor. Hızlı olmanız gerekiyor. Çünkü bazen bir ilan siteye düştükten 10 dakika sonra binlerce başvuru geldiği için ilanı kapatabilirler. O yüzden sizin de hızlı davranmanız gerekiyor. Bildirimleri açmanız gerekiyor. Kendi arama kriterlerinize göre bir filtre oluşturup buna yönelik de bildirimleri açarsanız ilk gelen ilanlardan hemen haberdar olabilirsiniz. Bunun dışında bu sitelerin ücretli üyelik paketleri de var. Bu paketlere üye olursanız da bilgilerinizi, belgelerinizi oraya yüklersiniz ve daha hızlı bir şekilde başvuru yapabilirsiniz. Ev sahibi veya başvurduğunuz ev ilanını açan kişi bu sitenin sağladığı avantajlar dolayısıyla sizin belgelerinize hızlıca ulaşıp size evi verme ihtimali artabilir. O yüzden eğer aktif ev arayışı sürecindeyseniz bu sitelere bir miktar para yatırmanızı öneririm. Sizin için faydalı olacaktır. Sonuçta kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Şimdi sitelerden bahsettik. O zaman ev başvurusunda gereken belgeler nelerdir? Almanya'da lanet bir sistem var. Sizin Schufa diye bir kredibilite notunuzun hazır olması gerekiyor ev başvurusunda. Nasıl olacak eğer yeni geldiyseniz? Tabii ki de olmayacak. Sizin Schufa belgeniz olmayacak. Bu Schufa belgesi işe başladıktan sonra yaklaşık 3 ay sonrasında oluşmaya başlıyor ve sizin burada yaşadığınız süre boyunca da yaptığınız ödemeler, kredi kart harcamalarınız, aboneliklerinize olan zamanlı ödemeleriniz veya gecikmeleriniz varsa bunların hepsi Schufa denen altyapıda saklanıyor ve ona göre size bir kredibilite notu veriliyor. Bu notunuz eğer yüksek olursa ev sahiplerinin gözünde daha güvenilir bir insan imajı oluşuyor. Yani evini size verme ihtimali daha da artıyor. Ama ilk gelen biriyseniz tabii ki şufanız olmayacak. Bunun için de ne yapabilirsiniz? Türkiye'den hesap dökümlerinizi getirebilirsiniz. Ya da şansınızı deneyebilirsiniz. Eğer yeni gelen biriyseniz ev arama süreci daha da zor olacaktır sizin için. Bu şufa belgesinin dışında ne gerekiyor? Gelirinizi kanıtlayan bir gelir belgesi sunmanızı bekliyorlar. Ortalama son 3 aylık gelirinizi belgeleyen maaş bordrolarınızı göstermeniz gerekebilir. Bunun dışında da kiracı özgeçmişi ne demek bu? İşte eğer hali hazırda
arada Almanya'da yaşayan biriyseniz bir önceki ev sahibinizden sizin adınıza bir mektup yazmasını isteyebilirsiniz. Bu sizin ne kadar iyi veya kötü bir kiracı olduğunuzu az çok yorumlayan bir belge olacaktır. İşte zamanında ödemelerinizi yaptıysanız, eve iyi baktıysanız falan filan bununla ilgili bir problem yaşamazsınız. Zaten halihazırdaki ev sahibiniz size bunu kolaylıkla verecektir. Bunu herkes yapıyor. O yüzden bunu talep edebilirsiniz. Ama Türkiye'den gelen biriyseniz ne yazık ki burada da sorun yaşayacaksınız. Yine de önceki ev sahibinizden oluşturduğunuz bir mektubu, imzalı bir mektubu Almanca çevirisini yaptırarak, tabii bunun resmi bir çeviri olmasına gerek yok. Yapay zeka ile bile çevirisini yapıp yan tarafa belgenin arkasına ekleyebilirsiniz mesela veya başvurduğunuz ilana verip onların kendi çevirmesini isteyebilirsiniz. Bu belgeler gerçekten başlangıçta sorulan belgeler. Yani şöyle düşünün. Ev başvurusu biraz daha iş başvurusu gibi. Sizin bir CV hazırlamanız gerekiyor. Geçmiş kiracılık tecrübelerinizi yansıtmanız gerekiyor. Ne kadar iyi bir kiracı olduğunuzu göstermeniz gerekiyor. Karşı tarafta bir güven uyandırmanız gerekiyor ki o evi tutabilirsiniz. Bazen bunlar da yetmeyebiliyor. Ev sahibi daha fazla kafasına yatan birini herhangi bir sebep olmadan sadece kafasına yattığı için de seçebiliyor. O yüzden burada şans işi de gerçekten çok önemli. Ama şunu söyleyebilirim. Geliriniz ne kadar yüksek olursa evi tutma ihtimaliniz de o kadar artabilir ama bu garanti değil. Bu süreçte en çok zorlanabileceğiniz, yani ev arama sürecinde en çok zorlanabileceğiniz şeylerden birisi de dil problemi olacaktır. Büyük ihtimalle başımdan geçen bir olayı anlatayım. Büyük ihtimalle daha önceki videoların birinde de anlatmıştım. Buraya ilk geldiğimde benim şirketim bana 7 aylık eşyalı geçici süreliğine bir ev vermişti. Yani bu anlaşmamızda vardı. 7 ay bitmesine yakın son 2-3 ay kala ben zaten ev aramaya başladım burada. O zamana kadar da az çok bölgeleri öğrendik. Kafamızda belirledik hani nerede oturmak istediğimizi. Ev ilanlarına başvurmaya başladım. Bir tane emlakçı aradı beni. Dedik işte ilanımıza başvurmuşsunuz. İsterseniz hani görüşelim, size evi göstereyim. Tabi bunları ilk başta Almanca söyledi. O zamanlar benim de Almancam çok iyi olmadığı için dedim ki hani acaba İngilizce konuşabilir miyiz? Benim hani Almanya'da yeniyim. Kadın bir anda agresif bir tonla dedi ki Almanya'da yaşıyorsun, Almanca bilmiyorsun. Benim sana verecek evim yok dedi. Ve telefonu kapattı. Bu yaşadığım herhalde en garip olaylardan biriydi. Daha sonrasında hani ne yapacağımı bilemedim. Çok da olayı anlamadığım için, yani olayın şokunda çok da farkına varmadığım için şirketimdeki insan kaynakları yetkilisine gittim. Dedim böyle böyle bir olay oldu. Acaba yanlış bir şey mi yaptım? O da dedi ki konuştuğun kişinin numarasını ver bana. Ben konuşayım. Onlar Almanca kendi aralarında bir şey konuştular. Büyük ihtimalle anladığım kadarıyla sizin işte bu yaptığınız çok yanlış. Yeni gelen birine bu şekilde davranamazsınız gibisinden beni savunan bir konuşma yaptı bizim şirketin insan kaynakları yetkilisi. Ve daha sonrasında o emlakçı bana evi gösterdi. Göstermeyi kabul etti. Gittik eve baktık ama tabii ki soru sormamız gerekiyor. İşte şu var mı, bu var mı, şu nasıl, bu nasıl gibisinden. Bizde Almanca tam olmadığı için, kadında da İngilizce olmadığı için veya biliyorsa da konuşmadı bilmiyorum. İletişim kuramadık. O yüzden o evi tutmadık. Bu şekilde karşılaşabileceğiniz olaylar olacaktır. Özellikle küçük bir yerde yaşamaya başlayacaksanız, büyük şehirlerde atıyorum Berlin, Münih, Hamburg, Köln gibi büyük şehirlerde ev aramıyorsanız, daha küçük yerlerde ev arıyorsanız Almanca bilmemek bir problem olabilir. O yüzden size tavsiyem yapacağınız konuşmaları önceden az çok hazırlayın. Ne sormak istiyorsunuz, merak ettiğiniz şeyler neler veya verebileceğiniz cevaplar neler olabilir gibi. Bu bir konuşma metnini hazırlarsanız sizin için daha faydalı olacaktır. Gelen telefon görüşmelerinde de yine şansınızı artık eğer İngilizce konuşurlarsa ne ala, konuşmazlarsa bir şekilde iletişim kurmanız gerekecek. Yazılı iletişim kurma yolunu tercih edebilirsiniz. Bu şekilde en azından çeviri kullanarak, çeviri yardımıyla iletişim kurabilirsiniz. Ama dilin gerçekten önemli bir konu olduğunu, özellikle ev arama sürecinde karşı tarafta ev sahibine veya emlakçıda güven oluşturduğunu söylemem gerekiyor. Eğer siz Almanca konuşan biriyseniz tabii ki Almanca bilmeyen birine göre şansınız daha yüksek olabilir. Peki evi emlakçıdan mı tutmamız gerekiyor yoksa direkt ev sahibinden mi? Arkadaşlar burada Almanya'da direkt ev sahibinden ev ararsanız biraz zor bulabilirsiniz. Çünkü genelde
ev sahipleri bu tarz şeylerle ilgilenmiyorlar. Emlakçılara devrediyorlar ve emlakçıların süreci doğru yönetmelerini bekliyorlar. En son karar aşamasında emlakçı bütün bilgileri, adaylarla ilgili bütün bilgileri topluyor ve ev sahibine iletiyor. Seçimi ev sahibi yapıyor. Direkt ev sahibinden ev bulmak bir tık zor olabilir. İmkansız değil tabii ki ama zor. Çoğunlukla emlakçılarla iş yapacaksınız. Ama şunu bilmeniz gerekiyor. Normal şartlarda burada Türkiye'de olduğu gibi emlakçı komisyonu diye bir şey yok. Yani emlakçı komisyonunu kiracı değil, ev sahibi ödüyor. O yüzden sizden para talep eden olursa, çünkü duyuyorum bunu. İşte önce bize para gönderin, size evi göndereceğiz diyen dolandırıcılar veya dolandırmaya çalışan insanlar olabiliyormuş. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Asla evi görmeden herhangi bir ödeme yapmayın. Anlaşma yapmadan herhangi bir ödeme yapmayın. Bu konuda dikkatli olun. Komisyon olmadığını da tekrar söyledim. Bazı bölgelerde tek tük hani emlakçıların komisyon aldığını da duydum ama çok nadir, yani benim başıma gelmedi açıkçası. Ben emlakçıya herhangi bir komisyon ödemedim. Direkt olarak ben sadece depozitoyu ve ilk kirayı ödedim. Sizin de buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bir diğer konu, şimdi ilk gelecekler için, özellikle buraya daha taşınmamış olanlar için, arkadaşlar çoğunlukla ev sahiplerinden veya emlakçılardan görmek istediğiniz evi video ile göstermelerini isteyebilirsiniz. Yani canlı bir telefon görüşmesiyle WhatsApp veya herhangi bir FaceTime üzerinden size arayıp evi gösterebilirler. Ama bu ne kadar sağlıklı bir yöntem? Açıkçası ben bunu çok da tercih etmiyorum. Kendi ev arayışımda bunu yapmadım. Birebir görmek isterim. Bu konuda peki ne yapacaksınız? Yeni gelen birisi olarak benim tavsiyem, buraya gelmeden öncesinde 1 ay ya da 2 aylık bir eşyalı ev tutun. Airbnb olur, Booking olur veya bir sürü site var. Herhangi bir siteden uygun fiyatlı eşyalı bir ev tutun. Bu süreçte de ev arayın. Evi gidip kendiniz görün. Çünkü hem sizin açınızdan görüp beğendiğiniz bir evi tutmak daha iyi olacaktır. Daha çok içinize sinecektir. Hem de ev sahibi açısından hal ve hareketlerini gördüğü, bir temas kurabildiği insana evini vermek, aynı şekilde emlakçı için de geçerli bu, daha faydalı olacaktır. Bu şekilde ev tutma şansınız da artabilir. Ama hiç gelme ihtimaliniz yoksa tabii ki de video üzerinden de, görüntülü arama üzerinden de evi göstermelerini talep edebilirsiniz. Peki bu siteler üzerinden başvuruyu nasıl yapacağız? Ne tür bilgiler vermemiz lazım? Arkadaşlar burada bir mektup yazmanız gerekiyor. Yani nedir bu mektubun içeriği? Kendinizi tanıttığınız, isminizi belirttiğiniz, yalnızsanız yalnız olduğunuzu, evliyseniz evli olduğunuzu belirttiğiniz, eğer eşiniz de nitelikli bir çalışansa veya nitelikli bir çalışan olmaya adaysa bunu da belirttiğiniz bir mektup. Atıyorum işte, ben İlker, mühendisim, eşim psikolog, Türkiye'den geliyoruz. Şu isimli şirkette, şu pozisyonda iş teklifi aldım. Sınırsız süreli veya 4 yıllık. Süresi burada çok önemli. Eğer 1 yıllık bir sözleşmeniz varsa bunu en azından mektupta belirtmeyin. Sınırsız süreli iş sözleşmesi aldım. Sizin evinizle ilgileniyorum. Kendi kişisel özelliklerinden sıcak bir dil kullanarak samimi bir şekilde, işte spor yapmayı severim gibi veya evin sıcak bir ortam, yuva olmasını isterim gibi bazı hani o kilit noktalardan bahsedebilirsiniz. Karşı tarafın dikkatini duygusal olarak yakalamak için. Zaten bu örnek metni zaten videonun altında bırakacağım. Oradan da bulabilirsiniz. O metne benzer bir şekilde bir metin oluşturup onlara göndermeniz gerekiyor. Ama burada Almanya'da şöyle bir kural var. Net maaşınızın 1/3'ünden fazla kira ödememeniz gerekiyor. Yani ne demek bu? Tabii ki ödeyebilirsiniz. Yani eve gelen net para eğer 3.000 euroysa, hane geliri 3.000 euroysa tutmanız gereken ev maksimum 1.000 euro olmalı. Ev sahipleri de buna dikkat ediyor. O yüzden metinde eğer hane geliriniz ev kirasının 3 katından düşükse bunu metinde belirtmeyin. Hane geliri 5.000 euroysa ve siz 2.000 euroluk bir eve başvuruyorsanız büyük ihtimalle ya cevap alamazsınız ya da reddedilirsiniz. Çünkü ev sahipleri şunu düşünüyor. 2 kişi geliyorlar, 2.000 euroyu eğer kiraya öderlerse farklı geriye kalan 3.000 euroyla geçinmekte zorlanabilirler. Bu da benim kiramı aksatabilecekleri anlamına gelir, riski oluşturuyor. En azından ev sahipleri böyle düşünüyor. O yüzden evi tutma ihtimaliniz azalacaktır. Tutacağınız evlerin kiraları bu ölçekte olması gerekiyor. Ek bir geliriniz varsa, hane geliriniz kiranın 3 katına yaklaşıyorsa veya fazlaysa bunu o zaman o ilk metinde, ilk mektupta yazın, ama değilse yazmayın. Eğer bir evcil hayvanınız varsa, kedi, köpek, kuş,
fare her neyse. Bunu da metinde çok belirtmenizi tavsiye etmem. Çünkü ev sahipleri evcil hayvanlara biraz daha soğuk bakıyorlar. Yüz yüze geldiğinizde o sıcak teması kurduğunuzda orada söyleyebilirsiniz. Ya işte benim bir de küçük kedim vardı. Hani sorun olur mu? Çoğunlukla sorun olmaz diyeceklerdir. Genelde ev sahipleri köpek sahiplerine biraz daha uzak duruyorlar. Çok da tercih etmiyorlar. Birçok ilanda da görürsünüz zaten. Evcil hayvan kabul edilmez veya ev sahibinin onayına bağlıdır gibisinden bir yazı, bir cümle bulunur. O yüzden evcil hayvanlarınızı da ilk başta belirtmeyin. Sadece kendi niteliklerinizden mavi kartla geliyorsanız mavi kartlı olduğunuzdan mutlaka belirtin. Çünkü mavi kart burada bir statü simgesidir. Yüksek bir statü belirtisidir. O yüzden statünüzü belirtin. Bu dikkat çekici olacaktır. İlk metinde dikkat çektikten sonra zaten size telefonla veya mail yoluyla ulaşırlar. Orada da sıcak bir konuşma, samimi bir konuşmayla ev bulma sürecinizi iyi yönetebileceğinizi düşünüyorum. Dediğim gibi tekrar konuyu şöyle bir toparlayıp özetleyecek olursak, yasal olan bahsettiğim bu internet sitelerinden aramanızı yapmanız gerekir. Yasal olmayan sitelerden veya platformlardan ev aramanızı önermiyorum. İlk başta başvuru metniniz çok önemli. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Maaşınızın başvurduğunuz evin kirasını karşılayabilecek seviyede olması gerekiyor. Dil bir problem olabilir. Buna dikkat edin. Önceden birkaç konuşma yapabilecek seviyede ya da karşı tarafın ilgisini çekebilecek seviyede Almanca birkaç bir şey söylerseniz, daha sonrasında İngilizce geçme talebinde bulunursanız bu daha ılıman bir yaklaşım görmenize yardımcı olur. Ev bulma süreci genel olarak bu şekilde. Evinizi buldunuz. Zaman geldi. Şimdi kontrat imzalamaya. Kontratta dikkat etmeniz gereken şeyler arkadaşlar. Kontratı mutlaka ama mutlaka iyice okuyun. Şartlar size uyuyor mu uymuyor mu mutlaka bakın. Bazen ev sahipleri girişte ve çıkışta duvarları boyamanızı isteyebilir. Yani bütün maddeleri okuduğunuzdan ve anladığınızdan emin olun. Bazen maddelerde mesela şey yazıyordu. Bir arkadaşımız şeyden bahsetti mesela. Ev sahibi her ay gelip evin durumunu kontrol edecek. Böyle bir madde kabul edilemez. Yani böyle bir şey yazıyorsa mutlaka bunu kaldırın ya da o evi tutmayın. Çünkü özel hayat gerçekten burada çok önemli. Kimse gelip sizin evinizi siz içinde otururken kontrol edemez. Onun dışında önemli noktalar, eğer hoşunuza gitmeyen noktalar varsa bunları tartışabilirsiniz. Evinize mutlaka bir sigorta yaptırmanız istenebilir. Sigortalar çok pahalı değil. Yıllık yanlış hatırlamıyorsam 15-20 euro, maksimum 50 euro civarında verilebilecek bir şey. Bu sigortada sizin için faydalı olur. Mutlaka yaptıracağınızı söyleyebilirsiniz. Bunun dışında depozito. Arkadaşlar depozito gerçekten burada zorlayıcı bir durum. Çünkü evlerin %90'ında 3 kira depozito isteniyor. O yüzden tabii tutacağınız evin de soğuk kirası 1200, 1500 artık her neyse soğuk kira üzerinden depozito ödendiği için minimum 3000 maksimum 6000 euro olabilir yani. Hani bunlar gerçekten ciddi paralar. Depozito konusunda da şöyle bir şey var. Bu bilgiyi her yerde bulamayabilirsiniz. O yüzden hemen bekliyorum. 1, 2, 3. Abone oldunuz. Like attınız. Tamam, şimdi bilgiye geçiyoruz. Arkadaşlar depozito konusunda Almanya'da depozito sigortası diye bir şey var. Tam ismini videonun altına eklerim. Bu ne demek? Kaldığınız süre boyunca, evde kaldığınız süre boyunca kaldığınız evin özelliklerine göre yıllık 100 euro ile 200 euro arasında bir miktar bir ödeme yapıyorsunuz ve bu sizin depozitonuz yerine geçiyor. Yani depozitoyu vermiyorsunuz. Diyorsunuz ki benim şu an bunu verecek param yok. Depozito ödeyecek bütçem yok. Çünkü yeni geliyorum. Henüz maaşımı almadım. Ben bunun yerine size sigorta yaptırsam olur mu? Ev sahipleri bunu kabul edebiliyorlar. Çünkü sigorta daha güvenilir bir durum. Bu sigorta da şöyle: eğer eve bir zarar verdiyseniz sigorta karşılıyor. Siz zaten yıllık ödemesini yaptığınız için ev sahibinin evi garantide oluyor. Sizin depozitoya çok fazla bir ödeme yapmamış olmanız sağlanıyor bu şekilde. Faydalı bir durum. Mutlaka bunu da kontrol edin. Ev sahiplerinizle de bunu tartışıp bundan onay alabilirsiniz. Düşünüyorum, bahsetmediğimiz bir şey kaldı mı? Hangi sitelerden başvuracağınızdan konuştuk. Başvuru metninden konuştuk. Dil probleminden konuştuk. Ev kontratından konuştuk. Depozito ve sigorta durumundan konuştuk. Herhalde geriye bir şey kalmadı. Eğer atladığımız bir şey varsa arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin. Sorularınız her zaman okunuyor, yanıtlanıyor. O yüzden bu konuda bir şüpheniz olmasın. Sizin de sorunuz yanıtlanacaktır. Siz de bu bilgiler karşısında bir abone olup like atmayı esirgemezseniz sevinirim.
Ücretsiz zaten bunu yapmak. En azından ücretsiz bir şekilde destek olmak isterseniz beni daha çok mutlu etmiş olursunuz. Unutmayın arkadaşlar, ev bulmak bir sabır oyunu. Almanya'da beklemeyi, sabretmeyi fazlasıyla öğreniyorsunuz her konuda. Pes etmeyin. Mutlaka sizin olan evi bulacaksınız. Videoyu kapatmadan öncesinde de her videoda olduğu gibi katıl aboneliği sayesinde kanala destek olup videoların devamına katkı sağlayan arkadaşlarımızdan bahsedip videoyu kapatalım. Kim bu arkadaşlarımız? İbrahim Butkül, Süreyya Yeter, Dilan Dinçer, Rıdvan Kınay, Yetiş ve Cav. Hepinize destekleriniz için teşekkür ederim. Haftaya belki de daha kısa sürede görüşmek üzere. Bye bye.